Di video kali ini saya akan membahas tentang detailer Kimei 5021 ya. Kita akan unboxing ya guys. Ini paket beli melalui Lazada dengan harga di bawah 200 ribuan ya. Kita coba unboxing ya. Ada buku panduan, ada charger ya, 3,5 watt. Oke ya, ini ada minyaknya seperti biasa, pelumasnya, ada juga brusnya, ini ada guardnya ya, ada sepatu nomor 1, 2, dan 3, ada 3 macam. Wow, mantapnya guys. Nah, di sini di bawah bagian blade-nya ada tulisan Kimei dengan simbol original ya, ada tulisannya Kimei. Nah, suaranya juga mantap sekali tuh, kenceng banget, halus lembut, tenaganya kuat. Wow, ini rekomendasi banget ya guys. Di barber shop itu banyak yang udah mulai pakai yang gini, harga murah, terjangkau, dengan kualitas terjamin sekali, tidak seperti produk-produk lainnya guys ya, yang mahal lebih banyak tapi yang murah dan bagus itu tidak banyak. Jadi ini rekomendasi banget ya, soalnya udah pernah pakai juga sih sebelumnya, jadi ini udah beli ke sekian kalinya. Rekomendasi banget ya guys, ini benar-benar dapat yang original, ada tulisan Kimei. Nah, yang pertama sih punya yang nggak ada, pernah beli sih nggak ada di sini tulisan Kimei, nggak ada, biasa aja. Jadi ini lebih meyakinkan lagi bahwa akan lebih bagus lagi. Oke, mungkin cuman itu yang bisa saya sampaikan. Nanti akan kita bahas lagi.